Okay, thank you, thank you. Happy birthday! Salamat. Next. Next Marcel naman. Yakap mo si Lola, dali. Yan, o yan. Yan. Sedat, kebot-kebot niya saya. May naghihintay pang bata. Tuday naman. Oh, yan si Tuday naman. O, Tuday na. Sayo mo si Lola. Woo! Kaya mo nagsasalitayan eh. O, yan na. Ikaw naman. Wala na kung pinigil sa O, si Yana naman. O, Yana. Yay!
si Lola, si